Athugala මුදුනෙන් ගගන අරා නැගෙන ශ්වේත බුද්ධ යාමය පට්ටානි වන්දනා සජීවී සද්ධර්ම දේශනාව වෙනුවෙනුයි සැදැහැති පින්වත් ඔබ මෙලෙසින් ඒකාත්මික වන්නේ. සැදැහැවත්නි, ජාතියේ බෞද්ධ නාලිකාව බෞද්ධයා රූපවාහිනියත් බෞද්ධයා ගුවන් විදුලියත් ඇත්කඩ රාජමහා විහාරස්ථ පුණ්‍ය භූමියේ ස්ථාපිත කොට අදට වසර 7ක් එළඹෙනවා. එලෙසින්මයි කුරුණෑගල නගර මධ්‍යයට ඇතුගල අහස් ගැබ ශ්වේත වර්ණයෙන් බබළන ඇතුගල සමාධි බුද්ධ ප්‍රතිමා වහන්සේ නිරාවරණය කොට වසර 20ක් සපිරෙනවා. මෙම උතුම් දිනයේදී ඇතුගල මුදුනෙන් ගගන අරා නැගෙන ශ්වේත බුද්ධ යාමය පට්ටානාභිවන්දනා පට්ටාන සජ්ජායනා වෙනුවෙනුයි පින්වත් ඔබ මෙලෙසින් සජීවීව ඒකාත්මික වන්නේ. සැදැහැවත්නි, මේ මොහොතේදී ගෞරවනීය ස්වාමින් වහන්සේ උදෙසා දැහැත් වට්ටිය පිළිගැන්වීමටත්, ලෞතර සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා මල් වට්ටිය පිළිගැන්වීමටත්, අද දිනයේදී සැදැහැති දායකත්වයන් ලබා දෙන පින්වත් පිරිසට මා ගෞරවයෙන් ආරාධනා කරනවා. අද දිනයේදී මෙම උතුම් වූ පට්ටාන සජ්ජායන වෙනුවෙන් පින්බර සැදැහැති දායකත්වයන් ලබා දෙනු ලබන්නේ කුරුණෑගල නාථගණය ආරණ්‍ය සේනාසනයේ ශීල භාවනා සමිතියේ උපාසක උපාසිකා පින්වත් පිරිසත්, ආනමඩුව මෙත්පාගම ඕරියාව අන්දරවැව කොයිලාඩිගම එච්.ජී. ගම්මානය යන ප්‍රදේශවල කල්‍යාණ මිත්‍ර පිරිසත්, ගල්ගමුව වන්නිනායක ජාතික පාසලේ විශ්‍රාමක ගුරු මහත්මීන් සහ අලුත් හේරත්ගම උපතිස්සාරාමයේ උපාසිකාවන් පිරිස, රමොත්තුගම බෝධිමලු විහාරයේ උපාසිකාවන් පිරිසත්, පොල්ගහවෙල කොටමුල්ලේ පදිංචි ඉරුංගල් බණ්ඩාර මහත්මිය ඇතුළු ඥාති හිත මිත්‍රාදී පින්වත් පිරිසත් විසිනි. සාධු, සාධු, සාධු. සැදැහැවත්නි, මෙම උතුම් වූ පට්ටාන සජ්ජායනාව ආරම්භ කිරීමට මාගේ මේ ගෞරවනීය ආරාධනාව ත්‍රිනිකායික විනයාලංකාර සාමග්‍රී සංඝ සභාවේ ගරු ලේකම්, දහම්තලා ආරණ්‍ය සේනාසනාධිපති, දහම්තලා පට්ටාන සුරක්ෂා සභාවේ ගරු නිර්මාතෘවර, නම කියන්නට අවසරයි, පූජනීය කිරිවත්තුඩුවේ අරියදස්සන පින්වත් ස්වාමින් වහන්ස, අවසරයි ස්වාමින් වහන්ස. සාධු, සාධු, සාධු. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Paṭṭhāna dhammassavana kālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesekassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesekassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭṭhānadesekassa. Vicittamati gambhīra manantanayamaṇḍitaṃ Paṭṭhānaṃ sammasantassa vimalāmitabuddhiyā, yassa dehā nikkhaminsu subhā chabbaṇṇaraṃsiyo, nīlapītā rattasetā mañjiṭṭhā ca pabhassarā. Taṃ lokanāthaṃ sugataṃ dhammañca jinasevitaṃ, saṅghaṃ niraṅganaṃ seṭṭhaṃ namāmi sirasādaraṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Hetupaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ Ārammaṇapaccayena paccayo. Ārammaṇañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati. Chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ nañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati. Viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati. Cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati. Vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Adhipatiñāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anantarañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā, sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu, taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā, taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu, Taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Samanantarañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Sahajātañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Aññamaññañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Nissayañāṇasañjātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi Upanissayapaccayen paccayo. Puggalopi upanissayapaccayen paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayen paccayo. Upanissayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti. Taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Purejātañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ Āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyā abyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Āsevanañāṇajāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kammapaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Vipākañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Paccayoti. Kabaḷiṅkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Āhārañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Indriyañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Jhānapaccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ Sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Maggapaccayañāṇena chabbannaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Sampayuttañāṇajāta chabbannaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Vippayuttañāṇajāta chabbannaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ viññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ Atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Atthi paccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Natthi paccayañāṇena chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatañāṇasañjāta chabbaṇṇaraṃsi bhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādāya rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigata. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ Phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayyena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayyena paccayo. Avigatañāṇasañjātachabbaṇṇaraṃsibhāsuraṃ sambuddhaṃ sabbadassaviṃ vandāmi pūjayāmahaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. සාධු, සාධු, සාධු. දෑත් නළලට ගන්න. හැමදෙනාම එකම හඬින්, එකම ප්‍රාර්ථනාවෙන් ප්‍රාර්ථනා කරන්න. මගේ සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශාසනය තව චිරාත් කාලයක් පවතීවා කියන ශ්‍රද්ධා සම්පන්න, වීරිය සම්පන්න සිතුවිල්ල ඇති කරගෙන තුන් වතාවක් කියමු. Buddha sāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddha sāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Buddha sāsanaṃ ciraṃ tiṭṭhatu. Vicittamatigambhīra, විචිත්‍ත වූ, අති ගම්භීර වූ, අනන්ත න්‍යායන්ගෙන් සමන්නාගත වූ, manantanayamanḍitaṃ. Paṭṭhānaṃ saṃvassantassa, පට්ඨානය සම්මර්ෂණය කරන්නා වූ, paṭṭhānaṃ saṃvassantassa vimalāmita buddhiyā, විමල, කෙලෙස් මල නැති, āmita, අප්‍රමාණ වූ බුද්ධියකින් යුතු, yassa dehā nikkamiṃsu, යම් මේ බුදුරජාණන් වහන්සේගේ දේහයෙන් නික්මුණා වූ, subhā chabbaṇṇaraṃsiyo, වර්ණවත් වූ, පැහැපත් වූ, ලස්සන වූ ෂඩ්වර්ණ රශ්මි මාලාවෝ, nīla pītā ratta setā mañjiṭṭhā ca pabhassarā, නිල්, කහ, රතු, සුදු, මාංජේෂ්ඨ නැත්නම් මදටිය, ඒ වගේම සියලු වර්ණයන්ගේ එකතුව වූ ප්‍රභාස්වරයද සහිත වූ ඒ බුදු රශ්මි මාලාවන් විහිදීමට සමත් වූ අනන්ත නය සමන්නාගත මේ පට්ඨාන ශ්‍රී සද්ධර්මය ලෝකුස පුරා පැතිරේවා, පැතිරේවා, පැතිරේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමු. එසේනම් අද දවසේ මේ උතුම් පට්ඨාන ධර්ම සජ්ජායනාව සඳහා සදැහැති දායකත්වයෙන් කටයුතු කරනු ලබන්නේ කුරුණෑගල නාතගණය අරණ්‍ය සේනාසනයේ සීල භාවනා සමිතියේ උපාසක උපාසිකා පිරිස. ඒ වගේම ආනමඩුව, මෙත්පාගම, ඌරියාව, අන්දරවැව, කොයිලාණ්ඩි ගම, එජ්ජී ගම්මානය යන ප්‍රදේශවල කල්‍යාණ මිත්‍ර පිරිස. ගල්ගමුව වන්නිනායක ජාතික පාසලේ විශ්‍රාමික ගුරු මහත්මීන් සහ අලුත් හේරත්ගම උපතිස්සාරාමේ උපාසිකාවන් පිරිස. රඩොත්තු කුලම බෝධිමලු විහාරයේ උපාසිකාවන් පිරිස. එවගේම පොල්ගහවෙල කොටමුල්ලේ පදිංචි ඉරුගල් බණ්ඩාර මහත්මිය ඇතුළු පවුලේ ඥාති හිත මිත්‍රාදීන් පිරිස. පුණ්‍යානුමෝදනාව මෛත්‍රී බෝසතාණන් වහන්සේ ප්‍රධාන සියලුම බුද්ධාංකුරයන් වහන්සේලා පිණිස මේ උතුම් පුණ්‍යානුමෝදනාව සිදු වේවා. ඒ සියලුම බුද්ධාංකුරයන් වහන්සේලා මේ උතුම් පින අනුමෝදන් වේවා කියලා අපි සාදු කියලා පින් දෙමු. ඒ වගේම සම්‍යක් දෘෂ්ටික දිව්‍ය රාජෝත්තමයන් වහන්සේලාට, බ්‍රහ්ම රාජෝත්තමයන් වහන්සේලාට, විශේෂයෙන්ම සක් දෙවිඳුනි, සතරවරම් දිව්‍ය රාජ දරුවනි, 38ක් වූ සේනාපති දෙවිවරුනි, මාර්ගඵලලාභී සුමන සවන් දිව්‍ය රාජෝත්තමයන් වහන්සේ, ඒ වගේම මේ ප්‍රදේශ භාර ගම්භාර මේ වනාන්තරයට අධිග්‍රහිත වෘක්ෂ දේවතා, පර්වත දේවතා, භූමස්ස තලස්ථාදී සියලු දෙවි දේවතාවුන් වහන්සේලාටත්, වැස්ස වලාහක පජ්ජුන්න දේවතාවුන් වහන්සේ විශේෂයෙන්ම පුණ්‍යානුමෝදනා ශීර්ෂකව මතක් කරනවා. ඒ වගේම සීත වලාහක, උණ්හ වලාහක, විජ්ජු වලාහක, අබ්බ වලාහක කියන්නා වූ වලාහක දිව්‍ය සමූහයාටම අපි මෙත් සිත් පෙරටු කරගෙන පුණ්‍යානුමෝදනා සිද්ධ කරනවා. උන්වහන්සේලාගේ පිහිට ආධාරව අපේ ප්‍රාර්ථනා පරිදිම අද දවසේ මේ ස්ථානයට ලැබිලා තිබෙනවා. ඒ නිසා උන්වහන්සේලා සියලු දෙනාම ප්‍රාර්ථනා කරන්නා වූ බෝධියකින් අමා මහ නිර්වාණ ශාන්තියෙන් සසර දුක කෙලවර කර ගනිත්වා කියලා අපි ආශිර්වාද කරනවා. ඒ වගේම දායකත්වයේ දැරූ සියලු දෙනා නමින් නැසී මිය පරලොව යන්ට යෙදුනා වූ සියලු ඥාතීන්ට සහ සුජීවත්ව සිටින සියලුම ඥාතීන්ටත්, ඒ වගේම විශේෂයෙන්ම ඇතුගල සම්බුද්ධ ප්‍රතිමාව නිර්මාණය කිරීම සඳහා ඇප කැප වී කටයුතු කළ සියලු දෙනාටත්, ඒ වගේම විශේෂ පුණ්‍යානුමෝදනාව සිද්ධ කරනවා අපවත් වී වදාළ බෝධිසත්ව ගුණෝපේත ඒ බෞද්ධ රූපවාහිනී ජාලයේ මාධ්‍ය ජාලයේ නිර්මාතෘවර, අවසරයි නම කියන්ට, දරණාගම කුසල ධම්ම නායක ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේ වරක් ප්‍රමුඛ අපවත් වී වදාළ බෝධිසත්ව ගුණෝපේත ඒ පානදුරේ අරිය ධම්ම නායක ස්වාමීන් වහන්සේ වරක් ප්‍රමුඛ සම්පූජනීය මහා සංඝරත්නයේ අපවත් වී වදාළ සියලුම ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේලාට, සංඝ පීතෘන් වහන්සේලාට, සංඝ නේතෘන් වහන්සේලාට මේ පින් පෙත් අනුමෝදන් කරනවා. අනුමෝදන් වෙත්වා. උන්වහන්සේලා ඇතුළු සියලු මළගිය ඥාතීන් මේ පින් පෙත් ලැබගෙන භවගාමී ජීවිතේ දුක් ඇති ස්ථානවලින් ඇත්නම් අත මිදේවා, සැප ඇති ස්ථානයක ඇත්නම් සැපය වඩා වර්ධනය කර ගනිත්වා. අවසන මේ ඝෝර කටුක සංසාර දුකින් අත මිදී ලෝතුරු නිවනින් නිවී සැනසේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමු, සාදු කියමු. මේ මහානීය පින්කම සාර්ථක කර ගැනීම සඳහා නන් අයුරින් දායකත්වයේ සැපයූ බෞද්ධ මාධ්‍ය ජාලයේ සියලු දෙනා ඇතුළු කොට වූ සියලු අයුරින් ආධාර උපකාර කළා වූද, සියලු ප්‍රදේශවලින් මේ පින්කම දැක බලා ගැනීම සඳහා දුර බැහැර සිට පැමිණියා වූද සෑම සියලු දෙනාටම එක්සේසේ පුණ්‍යානුමෝදනා කරනවා. ඔබ සෑම සියලු දෙනාටම උතුම් වූ ප ဋ ාණ ශ්‍රී සද්ධර්මයේ පිහිටෙන් ආරක්ෂාවෙන් මේ උතුම් සද්ධර්මයේ වැටහේවා, ප්‍රඥා චෛතසිකයම වැඩේවා, ප්‍රඥා පාරමිතාවක් වේවා. ඔබ සියලු දෙනාටම මේ ඝෝර කටුකතර සංසාර දුකින් අත මිදී ලෝතුරු නිවනින් මේ නිවන් සැපය සාක්ෂාත් කර ගැනීම සඳහාම ඔබට මෙය උපනිශ්‍රය වේවා, පාරමී ධර්මයන් බවටම පත්වේවා, පත්වේවා කියලා අපි ආශිර්වාද කරනවා. සුවපත්ම වේවා, ප ဋ ාණ ධර්මයේ පිහිට ලැබේවා.